ladak Nambor mate picnic spot ladak nangkehumri mate dak nelitum kevan nangkok nangkehumri tang lapen lo, nanglitum kadokave chechinilo. First Inter Nilip Super Cup nelitum Dokra Hidi Youth Development Society pen nelitum party ponsi nelitum labangso tournament abang ke mesen me nelitum labangso mesen me nelitum labangso tournament lo. Laso apotsi nelitum penang an riso ejang nelitum Nilip a-youth atum pen aphan nelitum chingrum ponsi pini arni abang ke laso a-tournament mesen me patilo pon nelitum ning kachingsam pensi nelitum kadokave nelitum Nilip along a-youth do-an atum aphan nelitum chehang ponsi nelitum ladak an esan esan choponpo, choponlo. Laso an esan kecholong sitame nelitum penang an chingki chingvai pon dolo je kevang mi Nilip ove riso ejang kethurmi atum aphan nelitum mesen asai nelitum kedeng pon thekji aphan nelitum kadokave chingsai pon. Non abang picnic pusi itum dam nangkokpo. Ipo abang pute nelitum chepaduk atum an abang nelitum chepha ponsi nelitum ladak chingrum bomlo. Lapen dak slot me-o dak Nilip along ne chuli ri abang ke Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department atum aphan ladak nombor labangso alangroi along abang ra nanghumri tha. Dak adim mepik lapen aklong mepik. Lasi nelitum ba laso Nilip angkangpi mate nelitum Dokra Hidi Youth Development Society pen nelitum party ponsi nelitum Nilip a-youth atum an pangrumsi, nelitum la executive atum an pangrumsi, nelitum esan ve esan me kechepaduk atum an nelitum asan chorap pui pen nelitum kesung an ethe thini chingvai pon asai nelitum dengpon long, dengpon long.